to vlog. Hi to vlog. Hi to vlog. Okay. Vlog. Ayun, ayun, dyan. Welcome to my vlog. Kita ni, wala ito, guys.